tahapan awal rakitan belum sampai selesai. Kemudian ini untuk motoran, timer, kita pasang satu persatu ya untuk memastikan. Ini ada timer, motoran berfungsi untuk mengatur beban dan terimanya. Kalau timer untuk berfungsi untuk mengatur waktu per 3 jam. Ini setting seperti ini. Ya, amburadul semrawut. Motoran. Cat. Udah dulu. Nah, pembuatan bracket. Ini cara pemetasannya ya? Gimana cara itunya, mutarnya? Otomatisnya. Maaf ya. Coba mana? Gitu ya, cara otomatisnya. Ini ada buat mengatur mesinnya selama 3 jam ke depan ke belakang. Ada telur yang jadi. Mau diputar lagi.